apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Ye Jamila Ondel yang cantik jelite. Sahur, sahur, teman-teman. Udah pada sahur belum nih? Di video kali ini ada teman-teman Jamila yang lagi pada bangunin sahur. Banyak bener dah teman-teman ondel-ondelnya. Cus, lihat aja nih videonya.